Bafowethu ndiyazi sebekhona bazibuza into yoba nditshone phi, inyamalale phi. Let me start by saying I'm currently not in a good space. But ngoba ndiyazi into yoba kukhona abalindele ukuva kum, ndiyanyanzeleka ndirongo ndingekho right ndinjalo into yoba ndize ndizoniphakela. Hayi ke, from Thursday iMadlanga Commission sidubule ngama-witness ayi-4 kukuthi ngoku sesiqhaqha amabibi wale migulukudu ye-IDEC. Thetha mna nge-Indian cabal. Hayi ke kufike abayi-4 witness N no-O plus abayi-2. Hayi bezosixelela nje izinto omnye ngowe-PKTT ne. Bezosixelela nje izinto ngendlela kubonakala ingathi o-Andrea Johnson bebezenzela ngakhona bengaboni mntu kukhavarapelwa napho ama-case o-General Khani ngathi banama-assault cases ngapha yacover up ngo-Johnson. Ininzi nje into efike sayixelelwa ngala ma-witness bewefikile pha. Kube nini kuvakala nama-recordings apho u-General Khani evakala assaulta subordinate yakhe. Hey ngapha kuvela noba kunama-case athizeni akubonakala into yoba aye aqunywa bebedlalelana u5 kunobugulukudu nje obuye bavela phi pha. Hayi ke yakhona into ethi Monday kulindeleke into yoba kuzovela umaqhuzu we-IDEC. Ndithetha mna ngo-Andrea Johnson uqobo. Bafethu akafikanga izolo ezinge-14 kaJuly 2026. Reason why engafikanga, it is because kuthiwe uyagula. So naye ubonakala ingathi uyoyengezelela elaqela lemadlanga ward. Hayi ke fethu akafika ngemadlanga ko yatsho nje watsho ukuthi Madlanga futhi wathi ubona nje bakungumbhudede wale medical note seka useless wasebenzisa amagama afana nalawo, which was yesterday. Hayi ke from apho kwangena ke ngoku omnye oyewana iphofu oyewaqa testifier yena phofu ke ungulawa uBrian uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi nizamkhumbula uku-ADHOC committee u-interviewe nguXola ndimkhumbula kahle. If ndiyifumana ndizayifaka ivideo kaGeneral Nhlanhla apho wayethetha ngaye khona. Le ndoda yile ndoda ekubonakala ingathi uye kuseyenziswa yena amagama aseyenziswa nguGeneral Nhlanhla Mkhwanazi enhleke wathi uyiphone wazekelisa ngebhrakala yenja lencinci ukuba mos kwakho banalanje encinci ube nalanje enkulu. Yena uyilenja nje ekhonkothayo xa kusiza izimoshi. So uyilanto eseyenzwa ngubani? Eseyenzwa ngamaqhuzu ngaba bakhulu. Wamveza nje umuntu onjalo uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi. Kuza yena nguye lo muntu lona obonakala into yoba ebebhizi uphekana nala case eyoGeneral Dumisani Khumalo. Ngoyena muntu lo seyenziswayo for ukusokolisana phi nabantu bethu. Hayi ke uthe apho egrilwa wawaveza amagama oba la case yoGeneral Nhlanhla Mkhwanazi yareferwa nguFaidel Adams. Kubanjwa onto noto omami oGeneral Dumisani Khumalo. Kubanjwa uGeneral Dumisani Khumalo nje kungesimanga sikabani sikaFaidel Adams. Kanti ndikuqhaqheka amabibi thetha into esifana nesi. Hayi ke so ibe njalo nje into yakhona. Hayi ke bambuza nje into yoba ithile into nokwenza ne-IDEC nifike nithatha njani i-case, how do you take over i-case from kwa-SAPS nithini. Phansi koba ke uGeneral Nhlanhla Mkhwanazi wayeke wakhipha namagama oba sebeze ngokubonakala ingathi babangisana even noKhet Matlala. Hayi ke yathetheka nje into yakhona but nje yena hayi usekoneni impundu zakhona zingaphandle kukuthi kwake kwathiwa yena kanye uBrian lo kubonakala ingathi indoda engenawo nama-qualifications ne-experience. Wazama nje ukuyijustify into yakhona ngongathi hayi ayikho loo nto leyo. Hayi ke after yena bake mhlanje ke nge-15 kaJuly 2026 besilindele uKhet Matlala, uVusimuzi Khet Matlala. Hayi bafethu nyanyani ufikile uVusimuzi Khet Matlala ehamba negqwetha lakhe. Xa ke fika hey kwabonakala phofu bokumeba ku-testifier uKhet Matlala ngapha bomeba kulungiswa umcimbi onokwenza nala noku-testifier kukaKarim Solomon. Fika igqwetha likaVusimuzi Khet Matlala akazi utestify uVusimuzi Khet Matlala. Bafowethu uyabona yena anifuni noba whether siyamthanda okanye asimthandi kodwa la mama lo yile nto uKhet Matlala ethe xa kebona into yoba i-IDEC seyifuna ukumlontsha nje ahambe senza nama-plea deal agreement warealize uKhet into yoba yabona ngoku sokumele nami ndolanda the big guns because ayo mntu beke mrepresenta lo mama lona omrepresenta ngoku ngulo beke umrepresenta kula case yakhe eyo-attempted murder kwiside lo Teboho Thobejane nela case leyana. But kule case le tender le contract le abayibanjwe bonke no National Commission of Animal Semula ebe
engarepresentwa ngulo mama lona, but nje uthe xa sekebona into yoba yeyi ingathi impundu singakazaba ngaphandle ngoku ne-IDEC seyifuna ukumoyelisela, wanyanzeleka baleke ebhek wayomlanda lo mama lona. Uyabona namhlanje ndisho into yoba after bathe xa beba nemeeting yabo wathi uKate Matlala ndiyarealize uba wayendibhatala because le mama uze umbona into yoba unemission yoba she's buying time, akazutestifya uVusimuzi Kate Matlala, weza ne-strategy futhi wa-emotional wamafunufunu nje yamsebenzela laa nto. But ke ngoku kwakhona apho eveza khona ntoni ufuna ukulahlela i-IDEC under the bus. Ndiyayithanda laa nto yenzeka phaa because ngoku i-IDEC seyifuna ukulahlela into yoba uVusimuzi Kate Matlala, noVusimuzi Kate kungenzeka into yoba uzaza ithethe into yoba manyalamani labe wefuna ukwenziwa yintoni yi-IDEC because ngoku uyabona uba sekuzokhomba-khombana naba nabanye. Yena uAndrea Johnson lona sekafuna ukudla phansi, kuthiwa ufuna ukushiya intambo phansi bafethu, une-intentions zokuthini zokuresigna. Hayi ke so yakhona nje yathethisisa nje into yakhona, but all in all yabe iyapostponwa i-testimony kaVusimuzi Kate Matlala after futhi esebenzise into yoba kusekhona izinto abasazilindele ukuzifumana from kwi-IDEC. Ababona into yoba they going to be used against iclient lena enguVusimuzi Kate Matlala. Vusimuzi Kate Matlala lona ozawuqala i-obhizi ngecase yakhe ke phofu naphi nakweli cala elingapha. Hayi ke into yakhona nje ubumbona uCommissioner Mahlangu engafuna ukusibhaya, but nje ubonile into yoba abanadabula because kwa i-statement besingekho prepared, besingekalungiswa. Baphuma apho bangena kumcimbi ke ngoku kaSulumane. Karim Sulumane kumele into batestify, xa kumele atestify yena hayi uba yi-patient uyagula. Hayi bophiwe uchakalaka ezathi hayi man ayivakali ncam le nto yoba xa kumele lo muntu azotestifya apha avele agule. Yena ugula njani lo mntu lona ukuthi uyavakala into yoba yena uhambana namamonsi uyagalavanda. Hayi thola ama-CCTV wakho uKarim Sulumane oba fethi ifoni yami izocima, ndiyanyanzeleka ndiyikhatile le video lena for now, but ke ndizawuphinde ndibuye ne-proceedings zeMadlanga Commission. Ibhetri yami izawuba flat ndosaba into yoba ivele icime. So is it the evidence of the general that Mr. Padiak is possible the sender of the rogue section at IDEC? I will argue that he's not. Okay. He's an enabler. He's a pawn in the game. Okay. He's the one that's been used. You know, as when you in your house, you're going to have the small dog that is very sensitive to noise, is going to bark, and then you have the real big dog that will tackle an enemy. So that's what Padache is. And I hope that the general is not saying Padiak is a dog. No. I did not say he's a dog. I said he's a pawn in the whole scheme of things. He's but the one why that not is just give you that document? So I cannot answer that question. Do you accept that it doesn't make sense for you not to be given that document? Simply doesn't. Let me just say it this way. Do you accept that it does not make sense for you not to be given that document? No, Commissioner. Okay, tell me. What I'm responding to factually, and this is factually, the chief criminal investigator was responsible for us. I'm not talking about this instance now. I'm talking generally. Does it make sense for the investigator not to be given the Section 27 referral affidavit? Does that make sense? In general terms now. In general terms, on hindsight now that you're bringing it, and I would say moreover, Commissioner, and this is the truth. Does it make sense or not to be given the Section 27 referral affidavit? Does it make sense? That is for an investigator, any investigator, does it make sense? Commissioner, I hope you understand where I'm coming from. I hope you understand where I'm saying, based on what you tell us, the chief investigator tells you orally what happened, what the referral is about, and you are then required to investigate. What I'm saying is, even if they are very good at relaying information that they have come across, the bottom line is the best source is the document that they relied on in briefing you. So what I'm saying is, does it make sense for you not to be given that source document? Does it make sense? Commissioner, it does not make sense, but I have... As an officer
officer of the court, which of those? I'm not, Please, if no, I may- no, I will not give you time when you seem not to understand me. I am saying, I'm not interested in the nitty-gritty of what falls under the Section 35 bucket. I'm not interested in that nitty-gritty. I'm looking at the broader question of, on those issues on which there is no question whatsoever, which can be dealt with by this commission, and you've agreed that there are. On those questions, why can't those questions be heard before the criminal process has been finalized? Whether, even accepting, as you argue, that there are some issues coming out of the plea deal which fall under the Section 35 basket. Even accepting that, you have said there are some which do not fall under that basket, and my focus is only on those aspects that do not fall under that basket. So clearly, what you've just said about the plea deal is irrelevant to my question. With the greatest of respect, it's not irrelevant, Chairperson, because I cannot at this point in all, as an officer of the court, distinguish between what we can answer and what we can't answer. We can only say to you, the only things... You will never understand me. Please go on to your next point. I do understand you quite clearly. You the don't. only issues that my client can answer, Chairperson, at this point, that we say that we form common cause on is who he doesn't know on the list of the 10-6. The rest of the issues, if I may please, the rest of the issues, I cannot say to you, I am prepared to answer this because I don't know if I have can. not asked you that. You are trying to answer a question which I've not asked you. I've not asked you that question. I have simply not asked you that question. I am asking you a general question. It has nothing to do with specifics, and that general question is, on those issues on which there is no question whatsoever, those issues, I will accept for a moment, for purposes of this debate, that there are plea deal issues that fall under the Section 35 basket, and which therefore will not apply to my general